Ziklai Merry Christmas. Pathian nih nan dihlak cungah daihnak, hnangamnak, lawmhnak in pe ko hna seh tiah hmasabik ah chim ka duh. Tuzan lei chan ah hi bantukin amah a thangṭhattu hna, chunchun zanzan nih a lawmhtu hna, vancungmi hmanh thil ṭha tuahpiak hna loin a sual a palhmi hna cungah a laksawng a ngeihchun temi fapa a kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hika hmunkhat tein caan a hmang khomi nan dihlak cungah ka lawm timi te kha toi tein chim ka vun duh i Bible ca a tlang ka tarmi te le a cacang ka tarmi te kha ka vun rel lai. A tlang ka tarmi cu Lunglawmh caan a si timi kha si. Nihin hi kan i lawmh khun ding, lunglawmhnak kan langhter caan, hmaipanh tein kan um caan, chunglei he lenglei he Pathian caah kan i lawmh caan a si khun timi te kha ka thinlung a ra i pakhat tlang ka tarmi a si. Merry Christmas timi hi a tlangtar ka tim ko nain sign zong ah Merry Christmas hi tampi kan hmu i hika zong ah Merry Christmas signboard hi tampi kan hmu i zung tampi zong ah kan hmuh tikah lunglawmh caan a si timi te ka tarmi si. Sinain ka tar duhnak a chan cu Merry Christmas timi te kha si ko timi te kha a tlang ka tarmi te kha fianter ka duhmi a si. Bible ca hmun nih in ka rel lai. Dal khatnak chungah kan si lai i dal, dal khat nih a ngeihmi chungah khan hmun hnih tein ka rel lai i cu rel ka duhmi cu a tlang ka vun tarmi Luka thawngṭha dal hnih cang hra in ka rel lai i a pahnihnak ah rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hnih ṭhiamṭhiam si lai i cang kulnak te kha si lai timi kha Baibal ca kenmi nan um si ahcun chim ta ka van duhmi si. Ka rel lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Cangkulnak kha kan nawh ṭhan lai. Tuukhal pawl cu an kir i an hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih an chimh hna bantuk te khan a si taktak ko. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika cangkulnak ahcun Mirang Bible kan zoh ahcun glorify and praising God ti si. Lai Bible caah cun Pathian thangṭhat pakhat te lawng a tel i cawimawinak thangṭhatnak vialte upatnak vialte sunparnak vialte kan Pathian he a tlakmi a dihlak kha pek caan a si lawmh caan a si timi kha Mirang Bible nih cun langhtermi a si. Tuchun caan ah hin hi bantuk lenglei i kan unau pawl nan mihmai kan hmuh tikah hin lawmh bia chim lo in ka um kho lo. Nan cungah ka lawm tuk. Sawmmi nan si le si lo ka thei lo. Nan si lo na tein Pathian nan zoh i miphun nan dawt caah kan sin te ah nan i tel khawh. Nan cungah ka lawm tuk hringhran. Minung hi ṭhat kan tawn caan ah siseh, chiat kan tawn caan ah siseh, kanmah le cingla ruachan chungkhar hi kan i hlam khun cu. Kan i tlaihchan khun, kan i ngai khun hna cu. Harnak a tong balmi nih cun na theih ko lai i lawmhnak a tong balmi nih cun na theih ko lai i lawmhnak a tong le ngaihchiatnak a tong balmi nih na theih lo ah khan cun ka thei ve lo. Cucu nanmah thinlung khi si ko lai. Ngaihchiatnak na tong bal taktak i lunglawmhnak na tong bal taktak lio chan ah khan ahodah na hlam hna ti ahcun. Cheukhat caah cu Pathian zong va si ko lai nain minung tampi caah cun cingla ruatchan chungkhat hi dawh kan hlam hna cu. Zeicahdah kan i lawmhnak kha lawmhpi le kan ngaihchiatnak kha i hrawmpi kha kan duh tukmi si minung nih. Atu lio hi kan Pathian nih laksawng ca rak kan pekmi fapa a chuah cam tuah kha kan lawmh lio te si. Hi kan i lawmh lio te ah hin keimah ka thinlung te in cun Senthang family bak ah khan sawmnak kha tuah u si law ti kha ka duh ngai. Keimah ka thinlung si mu vote thlah hau lo. Vote thlah hau lai lo khi bantuk cu keimah ka thinlung te ka chimmi si. Kan ngaihchiat tikah kan i hlam i kan i lawmh caan ah kan i hram caah khan thil ṭha kan ton, thil chia kan ton tik zongah pakhat le pakhat kan i hlawmpi. Kan i hmu kan i ton tikah hin ngaihchiatnak a tongmi lei zong in hnemtu tam a um tikah cun hnangamnak te kha a um ve i caan a petu ca zong a thluachuahpi si. Lunglawmh caan zong ah siseh, ngaihchiat caan zong ah siseh. Cu bantuk te cun hmailei ah hin hika Indiana Senthang hi bu khat kan si lo zongah Pathian nih miphun khat ah a kan ser ko caah hin lawmh ni ah ṭhat ni ah sawm theng te lo zongah khan ra kho u law timi kha i hrawm ṭi u sih. Kanmah zong na kan sawm lo zongah khan kanmah miphun chung te si ahcun kal khawh le thi khawh kha sawm hau lo te na kal ding kha kan rian a ngan bikmi si. Sawm theng te hau lo. Khakha thinlung put kha atu lio chan ah hin kan ngei ding mi si timi te kha thawngṭha lei a ka luh hlan ah chim ka duh. Cun atu lio ah hin Jesuh Khrih a ruah a rat lio caan i thi a cangmi bantuk in a cang rua tiah ka ruah kan Kawlram kong he pehtlai in mu. Vawlei kil di thawngpang kan rel kan Kawlram thawngpang kan theih cuahmah mi a cangmi thil hi zei he dah a lo ti ahcun Jesuh Khrih a rak at lio ah hin Jesuh Khrih vawlei a ra hnam lio ah hin kan vawlei hi cheukhat cun hnangam daihnak a si ko nain cheukhat caah cun thihnak thisen luannak a si cu. Cheukhat caah cun mitthli tlahnak a si. Cheukhat caah cun i ṭhennak a si. Zoh hmanh u Jesuh tuanbia kha. Jesuh a rat hi daihnak hnangamnak lawmhnak a kan petu si ko nain cheukhat kan caah cun ngaihchiatnak mitthli tan a zun ngaihnak ah a cang tawn. Sihmanhsehlaw vawlei kong kan zoh tikah hin kan nun chung cu vawlei ah kan nun chung cu vawlei ah kan um chung cu van kan kal hlan cu harnak le retheihnak le thihnak le fahnak le pamnak le sifahnak nih a kan den lai timi hi cu kan philh lo awkah theihter kan duh hna. Kan thinlung chungah, kan pumpak nunnak ah, kan chungkhar ah, kan peng le tlang ah, kan ram chungah a phunphun in thi kan ton ko lai. Kap khat lei cu khua ruah ahcun lungdonghnak ngaihchia ne mitthli tlanak lawng te vawlei hi a si. Sihmanhsehlaw hlaphuah thiamtu pa nih cun khat lei ah lungdonghnak ruat loin Pathian lei kam na ruah ahcun nai lawm ko lai ti. Cucaah vawlei kong hi tuchun ah hin Christmas caan kan hman lio ah hin na chungkhar ka chungkhar zong an thi ko lai. Raldohnak zong kan rampi ah a um ko lai. Buainak zong a um ko lai natein khikhi ka chia ta u law Pathian nih mi sual mi hna ca i kan ca i a ra thlahmi a kan dawtnak hi atu caan te ah ruah in Pathian hi lawm tuah u si timi hi chim ka duh mi si. Pathian hi atu lio caan te a kan dawtnak hi kan lawmh lo ahcun zei dah si ti ahcun zei he dah lawh ti ahcun mipa pakhat nih minu pakhat nih na cungah thil ṭha a tuah lio i lawmhnak na chim manh lo he lo lawmhnak chim manh lo in a kum a rau hnu i lawmhnak na va chimmi a thlum ti lo bantuk kha si rua tiah ka hmuh. Cucaah a tlang ka tarmi zong hi caan timi te he ka telh chih. A can lio te lawm bia chim, a can lo te bia chim, a can lio te phuan le a can lio te i thil tuah hi Pathian na saduhthah a si. Kan Pathian na tlai bal lo. Cucaah nihin ah dawhdawh a tlak lomi, zaangfah a tlak lomi fapa ngeihchun te a kan pek lio ca hi nang na lawm kho taktak maw? Chung chungkhat cheukhat caah cun ngaihchia ah mitthli tan a si lai ka chim cang. Cheukhat caah cun lunglawmh hmanh kan thei lai lo. Kan dam ko zongah kan chungkhar ah kan tling ko zongah lawmh bia chim lo kan um kho men. Tuchun caan ah Christmas kong te hi ka bia hmaiṭhi ah chim ka duh. Mary timi a sullam taktak cu zei si ti ahcun Mirang holh in kan chim si ahcun enjoyment lunglawmhnak taktak khi si. Mary timi hi kan i lawmh caan ding, kan i lawmhnak kha langhter cang. Kan mi hmai in siseh, kan nunnak in siseh, kan zeizong vialte hi Merry Christmas tiah kan chimmi hi Mary a sullam taktak cu enjoyment, peace. Okay? Khakha Mary nih a chuahpimi si. Christ timi cu Greek holh in a rami si. Christo ti a si. Mirang in an leh tikah Christ. Hebrew holh in cun Messiah ti si. Mirang holh in an leh ṭhan i Messiah ti si. Cucaah Jesuh Khrih vawlei a ratnak chiti thuhmi Pathian nih a thiang ah cohlangmi amah lawnglawng cungah a lungtlingmi amah lawnglawng a ngih fawnmi kha kan caah a rat lio ah hin Merry Christ Merry Christ a sinah hi tuchun ah nang le kei kan nunnak ah a um ding si. Mass timi cu Mirang holh in ka vun chim ṭhan lai. A range of people or communication community kha um ka si. Minung tampi he pui tuah i nuam tein a um i Jesuh he pui tuah kha dawh si cu. Nihin Christmas kan timi hi Jesuh he pui kan tuah kha dawh si cu. Nan nunnak ah Jesuh um na ahcun Christmas na hmanmi hi sullam ngei lo cu. Jesuh kan neih ṭung lo ahcun Jesuh taktak kan chungah um lo ahcun Christmas caan hi a lawm kho lomi kan tampi ko lai. Kan i lawm kho lai lo. Zei ruangah? Jesuh Khrih a ral lio ah khan ahodah lawmmi si kha kan Bible ah nan rel dih ko kha. Vei aw. Judah mi hna nih an i bochan tukmi hna cawnnak lei mifim mithiam an timi hna kha Pathian nih Jesuh Khrih a chuah lioah bia a ruah hna lo. Hi nih a langhtermi hi Laimi nih i fiang usih ti ka duh. Fimnak thiamnak kan tlaihchan tuk ahcun Jesuh a phong lai lo. Zei ruangah Pathian fimnak ah phong kho lo cu. Vawlei fimnak hi thazaang kan pe tuk ahcun Pathian a fimnak hi vawlei mi nih kan ngalh lengmang cu. Scientist kong tumpa te ka chim lai. Scientist pawl hi thingkung pakhat kha a hna in a par in le thei in a kung hi a hong i a chung muru in a thirhri tiang in hlathlainak an tuahmi. A vawlei tiang kha a nakmi vitamin maw ngei a vawlei tiang kha mu. Vawlei nih a senmi vitamin maw ngei. Asiloah zei bantuk vawlei nih dah vitamin ngei ti tiang kha scientist pawl nih khan ṭha tein an check. An cawnmi cu a si ko lai nain catluk in tam deuh scientist pawl cu kan vawlei mifim hna hi khoika dah an um ti ahcun Pathian dawtnak lengah an um dih tam deuh cu. An fim tuk ko, an cawnnak nih a tlin tuk ko. Annih cu thil tampi thei an duh, hngalh an duh. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian a kong theih duhmi hngalh duhmi kan si. Hallelujah. Pathian a kong hi thei deuh hna usih, hngal deuh hna usih, cawng deuh hna usih. Pathian a kong kan rel lo ahcun Pathian dawtnak kan chungah um lai lo. Ni ni Christmas kan hmanmi zong hi sullam a ngei lai lo. Christmas ti cu kan chim ko. Christmas a sullam zong kan thei lo. Former Obama chan lio ah khan Merry Christmas timi hi award a thlen a duh cu. Senate hau bak ah an chuahpi cu. An chuahpi kha zumtu le zumlotu na buai cang cu. Merry Christmas pi kha zeidah thlen nan duh? Happy Holiday ah kan thlen lai ti ko cu. Happy Holiday a sullam zeidah si? A fiangmi nih cun duh ti lo. Pathian a ṭih i Pathian a theimi nih pei an hma an duh lo. Sullam a ngei lomi si. Ni sawsawh si. Minung pakhat ca i holiday si. Pathian caah si kho lo ti an duh lo. Ni le Christmas kan timi zong hi ka chim cang. Jesuh he hmun khat tein puai kan tuah i caan kan hman ṭi kha dawh cu. Cu Christmas cu kan nunnak ah hin Jesuh umter ding ahcun zeidah si ti ahcun vawlei fimnak in kal hi ṭihnung bak mi si. Vawlei fimnak kan zoh tuk ahcun cungsang tuk ah kan zoh ahcun a tanglei i Jesuh a rianṭuannak hi kan nganh lengmang ko lai. Dawtmi u le nau hna, khua ruat deuh tuah usih. Judah mi hna, Farasi mi hna, Sadusi mi hna, Pathian lei i Bible lei na thei tukmi hna an si ve. Cawnnak lei a sang tukmi an si. Minung tampi, ram tampi nih an upatmi hna an si. An ṭihzahmi hna an si. Annih pawl hna cu ṭhutdan cungah a ṭhu, sang a ṭhu pengmi an si. Cutluk in ṭihzahmi si. Nain kan Pathian lung an tling lo. Pathian duhnak an nganh. Ha, Jesuh a vun chuah bak ah Jesuh nih cun Bethlehem cawkuang te ah a nu Mary a pa Joseph phei cung te ah kut cung te a um lio ah Pathian cu aw in rian a ṭuanmi si caah Pathian nih aw theihter hna. Hallelujah! Pathian aw theitu zong hi Judah mi an si lo, mi fim mi thiam an si lo, ahote dah kan si? Nichuahlei mi fim an si. Arfi zoh thiam tiah Bible ca nih cun a chim i na mifim arfi zohthiam a simi an si maw tiah an hlathlai hna tikah cunglei a zohthiam mi an si lo ti cu. Khi mifim hna kha arfi zong an zoh bal lo ti cu. Mifim an timi hna hi Bible nih hi zeidah chim duh? Vawlei caan toi te a nun lio te ah hin Pathian Pathian ṭihzah bu tein sual huat bu tein tangdor bu tein mi nih an hmu hna lomi an thei hna lomi te kha daw Pathian nih aw bia chim hna cu. Pathian nih a chim hna bak an biakam ding tein arfi in a hruai hna. A kalpi hna. Arfi zohthiamtu an si ahcun zei ruang ah dah Jerusalem an phan ah an palh? Ziah Jesuh chuahnak hmun nan thei lo. Kha. Arfi an zoh ko lio mi kha Jerusalem an phak bak ah tlau cu. Aa din cu. An hmu kho ti lo. Mifim pawl nih zeidah an kawl ve? Mifim an timi hna zong nih Judah le upa pawl hruaitu pawl kha an va biah hna. An chim kho hna maw? Chim kho la. Jesuh he tonnak lam cu minung nih chim khawh phun si lo. Amah Pathian lawng lo nih a kan hruai lawng ah phak khawh si. Cucaah cun mifim hna cu kan tuahmi he hman ti lo. Anmah le anmah tein arfi kan hmu ṭhan ti lo ti an i theih tikah mifim hna sin an i ṭhen bakin arfi nih a hruai ṭhan hna. Mifim hna lawng dik pei. Jesuh cu an ton i Jesuh cu an va biak i Jesuh cu laksawng an va pek khawh cu ko. A pahnihnak ah tu Bible ka relmi tuukhal hna tuukhal hna nih mi zeidah an si? Hawikom zong ngei lomi an si. Biakinn zong a pal bal lomi an si. An umnak te ah an tuu caah khan dawtnak zawnruahnak a ngei, thinlung put a ngeimi an si. Jesuh Khrih nih a ngeihmi dawtnak zawnruahnak zangfahnak thinlung kha tuukhal hna thinlung kha khi bantuk thinlung an ken caah anmah nakin cawnnak a fim deuhmi an rian sang deuhmi cukah kan Pathian aw a thang lo. Zei ruangah ti ahcun kan Pathian aw cu minung aw bantuk si lo cu. Minung aw he zong lo lo. Pathian nih cun mi sawsawh kha a duh pawl na aw zong a theiter hna lo. Minung kha an mi hmai zo le serem lo phun in a aw zong theiter hna lo. A dik, a hmaan, a fel, a thiang a timi hna lawng kha a aw theiter hna. Hallelujah. Zumtu kan timi hi Pathian aw kan theih lo ahcun kan nun ah sullam ngei lo. Pathian aw theih hau. Pathian aw kan theih lo ahcun kan tlau ko lai. Cucaah Pathian aw cu zeidah si tiah cun an tuan khalnak hmun i Pathian aw an theimi te kha Pathian aw cu a ṭhawng tuk fawn i rian a ṭuan kho tuk caah an thinlung vialte zong kha an merh dih cu aw nih cun an ruahnak vialte zong kha an merh dih an caan vialte zong kha anmah duhnak lei ah si loin an duh lonak lei ah Pathian nih a miahpiak hna. Pathian nih a miahpiak hna i an tuah bal lomi thi an kal bal lonak hmun ah Pathian nih a kalter hna. Khi an kalnak ruang zei ruang ah si? Pathian a aw an thei i Pathian a aw cu zumh awk a tlak, cohlang awk a tlak. Tuahpi a phumi kan Pathian aw si. Ni ah Khrihfa mi hna kan nunnak ah Pathian aw kan thei ruangah hin dawhaw kan ca thil ṭha tampi um lo natein thil ṭha bantuk kan cohlang khawh. Kan nunnak ah ṭha hnem lo natein kan nunnak a ṭhahnem bantuk in kan cohlang khawh. Zei ruangah? Pathian aw theimi nih cun tangdornak thinlung kha lulu an ngei cia cang. Zawnruahnak zaangfahnak kha an ngei cia cang. Cucaah tuukhal hna cu Pathian nih a chim hna ning te vanmi nih a chim hna ning te an va kal i Jesuh an ton ta ta. Mi fim mi thiam hna hi vawlei mi hmuh ahcun Pathian hi a naih tuk mi an si ko nain Pathian thinlung ram taktak ah cun a hla tuk mi an ra si. Jerusalem le Bethlehem khua te hna cu a nai tukmi khan sarih hrawng a hla tiah ti. A nai tukmi hmun si ko nain daw thawngṭha chim thiamthiam le Pathian rian ṭuantu nih an va biak kho lo cu. An thangṭhat kho lo cu. An lawmh kho lo cu. An va kal kho bak lo. Kan caah siangpahrang a chuah lai, Messiah a chuah lai ti cu an hmurka in cun voi tampi an chim ko nain an nun taktak a vun chuah tak tikah an phan kho lo. Jerusalem le Bethlehem ca nai tukmi kha annih caah cun a hla tuk cang. Nihin ni ah dawmi u le nau hna, Pathian rianṭuantu kan lo ko nain no Pathian he a hlat tukmi kan si kho. Vawlei mi hmuh ahcun degree sangsang ngeimi kan si ko lai. Thil ṭha tampi tuah khomi kan si ko lai nain Pathian thinlung hi kan nganh kho. Jesuh nih a ratpimi thinlung hi kan ngan ahcun kan ca Christmas zong sullam a ngei lo, vawlei kan nun chan zong sullam a ngei lomi si. Kan nunnak ah lawmhnak zong um kho lo, daihnak zong um kho lo. Cucaah Khrih a ngeimi kan si ahcun kan nun ah hi kanmah tein kan thei hau. Kei hi Pathian nih a ka zangfah. Nupi ka ngei rih in ka chim lai. Nupi ka ngei rih in atu tiang hi kan nunnak ah hin harnak tampi ka tong tawn. Sifahnak tampi ka tong tawn. Ngaihchiatnak tampi ka tong tawn. Dotu le thangchiattu raltu zong tampi ka tong tawn. Asinain Khrih ka ngei ruangah mu ka chimmi bia kan chimh hna lai. Lungretheihnak thei a tla ah thei ding ah na ka sianh caah Bawipa kai lawm ka ti ko. Sifa kha ke in ding ka na thei ko nain na ke in ter caah kai lawm ka ti ko. Mi nih soiselnak thangchiatnak ding caah a tlak in na ka hmu caah hi vialte hi na ka hliah dih khawh nakhnga caah nangmah cungah kai lawm tuk tiah Pathian cungah ka ti ko. Zei ruangah Khrih he vawlei cung caan kan hlan ahcun kan hmang ahcun vawlei hi kan ca hin sullam a ngei tuk tawn mu na sullam a ngei tuk man a ngei tuk. Kan nunnak ah Khrih a um ṭung lo ahcun harnak pakhat te, sifahnak pakhat te, damlonak pakhat te, thil ṭhalo pakhat te, thangchiatnak pakhat te, donak ralnak te hna pakhat te na nunnak ah a rat ahcun na vaivuan lai, na ingpuang lai. Zumtu mi Pathian, Pathian nih ingpuang ding, thinhan ding a kan siang lo. A kan dawt tuk dawmi u le nau hna. A dawt tukmi kan si. Cucaah tuchun ah Christmas ni ah hin nang ta na thinlung ah zeidah um cem? Atu ah hin zeidah na thinlung ah um? Hika pui kan tuah ni hi maw? Kanmah le kanmah kan i ton mi hi maw? Decoration kan tuah mi hi maw? Tree kan star mi hi maw? A phunphun ve decoration kan tuah mi siseh kan thinlung nuamhnak ding ca kan tuah mi te hna hi kan i nuamhpi sual maw? Vawlei mi hmuh khawh i thi ah a nuammi kan si si ahcun Pathian a lawmhmi thil tak kan nganh ko lai. Ni le Pathian a kan duhpiakmi cu amah Jesuh Khrih he tawn i Jesuh Khrih kha kan chungah nun i Amah nih a kan khamhnak le a kan dawtnak kha cawnpiak i amah aw kha zulh kha khakha Pathian timhmi a saduhthah cu si. Cucaah Pathian cu khamtu si tiah Jesuh a min kha kan hmuh khawhmi a si. Jesuh a min sullam cu Pathian cu khamtu si ti si. God, God is salvation ti si. A toinak in kan chim si ahcun. Cucaah cun Pathian Pathian bak nih hin vancung sunparnak, rumnak le thangṭhatnak vialte tling cikcik te hi a ngei ko cang nain daw kannih kan caah a rat i kanmah misual hna khamhtu dingah a ra chuah i a kan tlanh i a kan khamh i a kan luattermi hi ruat tuah u law lom lo ah phu lo o rawk hrim ṭha lo hi lawmnak hin na thei bak ahcun lawm lo ah hrimhrim na celh lai lo. Johan nih cun zeitindah chim ti ahcun biaktak hna nakin biatak ah i lawmhnak a sang deuh ti kha. Zei a si ti ahcun kan nunnak ah tuchun ah Jesuh Khrih a ratnak hi Baibal ka relmi ah khan nan ca i ka ratnak cu ti ngaihchiatnak an petu ding si lo ti lunglawmhnak an petu hna ding si ti cu. Ni na kan i lawmhnak ding caah zei ruangah kan i lawmh lai? Atu lio i hika chungte kan tuahmi laksawng hmanh pe kan kut kan i beng piak kha vun tuah hmanh. hmanh kha laksawng ka hmete hmanh khi na kup dai ah a tlak i na kun na samh khawh ahcun hi tluk in a kan dawtu kan Pathian hi thangṭhat le lawmh lo a ṭha hrimhrim lomi si dawm le nang. Zia ni hi ni ah Christmas ni zong ah kan hmaichia peng. Christmas ni zong ah chungkhar kan rem lo. Christmas ni ah zei ruang ah dah kan inn chungkhar ah hna ngam kho lo. Zei ruang ah dah si? A ruang na kawl ban maw? Na kawl ah tah na hmu ba maw? A ruang tata na hmu kho maw? Zei ruang ah dah kan lawm kho lo? Zei ruang ah dah Pathian cungah kan lawm kho lo? Kan cai a kan dawtu mi, kan cai kan khamtu, kan sualnak vialte kan ngaithiamtu Pathian hi aw kan lawmh lo hi ca pam tuk eh. Nangmah le keimah te hna a kan lawmh lo hi cu sual ah pu hna hlah usih. Kan Pathian kan lawmh lo hi cu kan palh tuk eh, kan palh tuk eh. Vawlei cung tuanbia vialte la kan Pathian mi a chia cem si. Cucaah cu dawt le nau hna Christmas caan kan hmanmi hi cingla ruachan he ro hromnak a si lo, laksawng peknak a si lo. I pe hlah ka ti duh hna si lo mu. Nan theithiam lai tiah ka zumh. Kan i lawmnak kha ca phunphun langhter mi kha a ṭha dihmi si ko. Ka chim duhmi cu amuru taktak kha Christmas amuru taktak kha chim ka duhmi si. Pathian cung tu ah hin tuchun ah kan i lawmh ding. Kan i lawmhnak kha kan mi hmai langhter ding si. Proverbs zeitindah kan hmuh ti ahcun mi hmaipan nih mi a lawmhter hna ti phungthluk bia ah. Sihmanhsehlaw thawngṭha nih mi a lawmhter chinchin ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawleicung thiri le vawleicung tlamtling hna hi cu hmaipannak tiang lawmhnak tiang lawng ka si. Chunglei muru tata Pathian duhnak a kheng kho lo. Pathian duhmi lawmhnak a kheng kho lo. Pathian duhnak a kheng khomi lawmhnak cu zei si? Pathian nih a kan tuahpiakmi cung i lawmhnak bia chim hi si dawtmi le nau hna. Leiba tam tuk kan ngei. Tuchun caan Christmas ah hin Pathian cungah lawmh bia kan chim khawh lo ahcun a caan lio te in kan tlai sual lai dawtmi u le nau hna. Kan caan caan chia kan um. Tlawmpal zong ah thi khomi kan um ko lai. Na nun na thlen manh lo. Na lawm manh lo i Christmas lio i Khrih he Christmas hmang lo in nan nunnak a liam ahcun ṭihnung taktak mi si. Cucaah zumtu tampi hi Christmas a muru hi kan fian ding hi ka duh. Minung tampi Christmas kong ha kan buai taktak lai mi ah ka khuaruah bar har. Christmas tuah zong hau ti lo an ti. Kei ka chim duhmi cu Christmas ah hin kan i lawm ding si ti ka chim duh. Christmas hi kan tuah zong ah tuah phu kan i lawm caan si timi hi ka chim kan duh. Nan thinlung vai vuan hlah u. Christmas caan lio Jesuh a chuah cam tawi a lawmmi kha mi zeidah an si? Tuukhal le va arfi zohthiam lawng an si. Vawlei cung a dang minung vialte kha a lawmmi hohmanh an um lo. Pathian a thangṭhattu hohmanh an um lo. Pathian aw theimi hohmanh an um lo. Pathian aw thei Pathian thangṭhattu cu tuukhal hna le van van lei i arfi zoh thiamtu mi fim hna lawng an si. Kannih cu tuukhal dang nakin okay van le arfi zoh thiamnak nakin Pathian nih a kan dawt tuk caah a biathli a biathuk thei khawh ding caah fapa ngeihchun te kha daw vawlei a vun thlah ko cu. Cucu ma kan lawmh lai lo. Kan thangṭhat lai lo. Judah mi, Farasi mi, Sadusi bantukin kan nganh na lo hna nga lo caah. Khrihfami kan nun hi kan i check ṭhan lengmang hau. Kan nunnak Khrih um ṭung lo i fimnak ti lawng a ngah lo. Tangdornak ti lawng a ngah lo. Pathian rianṭuan tina lawng a ngah lo. A biapi taktak. Pathian a dawtnak cungah hin lawmbia na chim hlan lo cu Pathian aw zong na thei bal lai lo. Pathian rianṭuan sullam zong na thei lai lo. Kanmah zong kan si cio ko cu te. Cucaah cun dawt le nau hna Christmas cu aho puai hmanh si lo minung puai si lo Pathian nih a kan dawt tuk i vailamtah cung i kan sualnak a kan ngaithiamtu ding a ra chuahmi a chuah cam tuah i tukhal hna nih glorify and praise sing God tiah an thangṭhatmi an biakmi kha tuchun ah kannih nih kan tuah ve mi si. Lungawṭawm i um hlah usih. Pathian kan thangṭhat ding si, kan lawmh ding si. Atu lio hi kai lawm tuk tiah Pathian sinah lawmh bia chim ding si. Khrih he caan kan hman ding si. Kan i lawmhnak kha kan mi hmai zong i langhter ding. Kan nunnak kan thinlung hrimhrim zong i Pathian cung i kan i lawmhnak kha langhter ding si. Kan chungkhar zongah Merry Christmas ti hi kan chim ding si. Kei cu tuzing ka thawh bak ka khan Merry Christmas tiah ka ti dih hna ka chung le pakhat pakhat in ka ti dih hna. Zei ruangah family devotion kan tuahnak ah Christmas sullam ṭha tein ka cawnpiak hna. Ṭha tein ka chimh hna. Christmas sullam kan thei fiang lo ahcun dawtmi u le nau hna American nih zei an ti The Christmas a tradition ti an ti. Kum fatin te hmangmi si ti ti phun in kan ruah cang lai cu. Kan thei maw? Kum fatin tein a kum fatin tein Khrihfami nih kan tuahmi si ti phun in kan ruah cang lai cu. Jesuh he kan i tawn i Jesuh he bia kan i ruahnak hmun si ti kha kan thei ti lai lo cu. Khi biathli kha kan ngan sual lai timi kha Christmas lio ah hin phang a um tuk dom hna. Cucaah tu lio caan te ah hin Pathian cungah i lawm tuah usih. Pathian thangṭhat tuah usih. Kan sualnak a kan tlanhtu ding, a kan khamhtu ding a chuah cang. Lunglawm te thangṭhat usih timi thla kan theihmi kha Pathian nih daw hla ṭha ṭha zong a kan pek cu. Christmas hla tam tuk cu. Cucaah cun tuchun ah dawtmi u le nau hna, kannih cu Pathian nih zeicahdah hi vawlei ah nun a kan sianh, dam a kan sianh, thluachuah pe a kan sianh rih tiah cun kan nun lio ah hin Pathian a kan dawtnak cungah hin lawmhbia chim ding le amah thangṭhat ding hi kan rian ngan bik ah chia usih law ti kha tuzan lei ah Christmas a muru ka chim duhmi si seh law kan chim remi a ṭhami nikhat um si ahcun kan dihlak ca Pathian nih a than thluachuah a kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.